Okto, udah BAB Okto. Udah 2 kali sehari lah ya. Kayak makan. Masuk vlog Batu Keliang. Vlog Batu Keliang. Geo and Friends. Hari ini ngapain aja? Hari ini on makan ayam goreng, ayam pedas, bayam, nasi. Bibirnya on point banget. Capung. Tapi Siapa ini? vlog Batu Keliang. Rokok ya. Rokoknya rokok lantar. Gak apa-apa. Kok lantar? Beli di lantar. Udin katanya hari ini mau ikut ke lantai. Harus kopi. Nanti langsung ke Rambul kita ya. Ada yang Tasi anak bungsu. Ini jangan ganggu calon Calon, ayo udah. pembantu. Yohan si bungsu udah punya calon. Kamu kapan calonnya? Si bungsu udah punya calon. Mama setuju nggak sama Alia? Aku sama Alia. Aku takut Alengis ya. Oh gitu, Ayo lihat bibir aku yang. Harus gitu ya. Bright. Bibir aku tuh bright. Katanya hari ini mau ke mall. Nggak jadi. Malu naik pick up. Aduh, kamu hari ini panas banget gak sih hari ini? Banget gila. Gerah-gerah gitu ya, kayak. Kayaknya kalau beli es krim enak gak sih? Iya, apalagi lipstick udah. Ini lipstiknya udah on point, kayaknya kurang kalau misalkan tinggal jilat-jilat es krim gitu Bener gak sih? dong, harus gitu lah. Di depan ada. Oh my god. Ayo kita lapar. Gerah, rezeki banget. Hawa-hawanya, hawa-hawa dingin banget sumpah. Kamu mau beli apa? Ginter, uang kamu ku ganti ya. Iya santai. Yohan ada. Ini nggak ada. Ini beli 12.000. Oh iya, beli aja kita ya. Es krim. Lagi promo jadi kita beli 15.000. Aduh. Enak? Ada Alia. Ngapain kalau ikut ke Lantan? Dapat sosum di Sudowaca. Kalau mau ketemu sapi. Sapinya kayak nggak mau ketemu sama lu. Tidur dia. Neng Anggi. Aduh, eksotis banget Neng Anggi. Konten. Iya, buat vlog Batu Keliang. Tadi ya. Mika ngomong dong. Ngomong apa gitu? Hai, kita mau pulang. Habis makan dari M. Annoyed. Disuruh ngomong. Iya, Neng Oji terus satu. Lagi lagi. Pantas kamu disuruh lantar ya, Bos. Yohan di depan. Bibir eksotisnya masih kelihatan, Yohan.